Il a un cil. Lève la tête. Parce que t'as un cil là. Et donc t'as sourire avec une flamme rose qui... Si elle veut... Oh, regarde, elle fait son petite photo. Elle fait son petite photo. Caroténoïde. C'est bien, tu dis? Le calendula. Non, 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 comme ça, non, non, non,
Possibilité de pas réserver. De pas réserver. Je suis arrivée, et ben c'était pas possible. Alors je suis allée en France. C'est tout, c'est continué. Après, tout le monde a dit que le bonjour. Lève la tête, putain, s'il va
want to do work, like, I want to do a career where it's like I can be creative. Ça signifiait que tu aimais bien His like affiliation for history genuinely made me want to learn. J'ai une mauvaise idée. Passez maintenant, s'il vous plaît.
contre-jeu. C'était quoi ton nom? Et ceux qui n'ont pas la varicelle, c'est bon. Nu det. Ja, det her 3 mål, som kører ud sammen.
Non, non, si ça c'était ta normalité. Ah, voilà, non, il a gagné lui. C'est ça même la passe, mais pas besoin. Ouais, la porte est une passe. Exactement. C'est là les collections. Bah, honnêtement, Vorne von der Snack. Je vais quand même demander, on sait jamais, tu peux dire ah oui. Depuis le temps que j'attendais ça. Bon allez, je connais. Bon, je vais voir pour s'en rendre.
elle est là-bas. Je suis pas sûr avec lui. C'est méchant, quoi. Voilà, ça part. T'es pas de furie. Oui, le truc là, le grand truc. On va aller dans la serre après, ouais. J'ai pas vu si elle était ouverte, mais je crois qu'elle Donc, qu'est-ce qu'ils se retrouvent à faire? La néonate, la mater et le service. Et la et les pédiatres, ils ont tous peut-être envie de faire un peu de Il n'y a que des médecins. Il y a que médecins. Oui. Non. Mais je veux bien qu'on le remplisse. La femelle. Vous voyez comment il s'est mis. Il écarte son plumage pour l'impressionner. Il va l'impressionner.
Oh, il y a un gros porc. Écoute. Oh, il y a un gros porc. Là, on a vu à l'intérieur. Là, il y a une grosse frontière de couleurs. La frontière du Chili, si vous le voyez. Allez, t'as des horaires si tu veux les voir avec l'espagnol. Qu'est-ce qu'il y a Ah oui, il est pas vu au milieu. Là, t'as vu, c'est là juste dans le coin, là, regarde. Vous n'avez pas vu non plus. Là. Alors, oui, Amazon, le client. Amazon. C'est sur le crocodile. C'est une chasseur de crocodile.
Allô? On va voir si on peut aller dans le serpent. Dans le serpent. Mais toujours le meilleur truc. Il mange pas le truc. On y va, il est 15h50, vous n'aurez pas le temps sinon de voir le reste. Allez, on y va, on y va. Le premier dable de Tasmanie, voilà. C'était un honneur de me jeter le caillou pour voir si il meurt. Pour style comme Ah non, après avoir monté, en général, ils font la sieste. Après, oui, peut-être. Il y a des flamants rouges. Tu reprends ton 3 quarts. Et donc t'as sourire avec les flamants roses. Et flamant rose pourri. Une tous les 4. Oh non. Plus elle s'est envolée. Tu l'as rendu. Il est tout seul là-bas. Même heureusement, je peux la récupérer. Allez, va acheter une. 2, 3, oui. Non, c'est peut-être caminando porque quiere pensar. A ver. Non mais Sharon, il a perdu. Je vous dis qu'il a perdu. Je vous dis quoi. Je vous dis maman, on est d'accord que ça lui va. Tu veux passer la nuit ou aller C'est mignon. Eh, Roméo, tu manges quoi? Allez, on avance. De qui, Roméo? Ça pue. De qui, Roméo? On est d'accord, il faut des cuits. Oh, ça va. Maman, je vous dis que la bouche, là,
bien Alice? Démon là. Ouais, Qu'est-ce que t'as vu? regarde, il y a 38 ans, il s'est battu le champion. Attends, il y a la vache ici. Oui, il va rester, il fait ça avec le stylo. On n'a pas du tout Vous avez vu, ça passe. Tu vois, c'est un oiseau. Ouais. C'est ça, Alice. Les Walibi, c'est derrière, c'est là. La maison, il est au Walibi. Là, voilà, le 675. Je trouve que c'était moi. Oui, mais c'est parti. C'est pareil, sur Walibi, c'est un kangourou. C'est là. Voilà. Je vais enlever parce que... C'est bon. C'est bon. Si elle veut... Oh, regarde, elle fait une petite photo. Elle fait une petite photo. Regarde celui-là. Regarde, je vais te le porter. Regarde. Le binturong.
Et t'en as un d'autre là? Oh, mais tu sais, regarde, tu vois, il ferme les yeux. Il a la tête. C'est le corps de Marc-Rigolette. Tu vois mes notes. Ouais, mais quand ils sont debout, c'est fort. Attends, faut avancer pour voir sur l'autre côté.